Atacama Televisión, el canal de las regiones de Chile. Transmite vía satélite para todo el norte grande de Chile. Somos Atacama. Atacama TV, tu canal regional. Queridos amigos, queridas amigas, coterráneos de Atacama, saludos para mis queridos amigos de la provincia de Chañaral, un saludo para la gente de la provincia del Huasco, un saludo para mi gente de la provincia de Copiapó, para todos ustedes, cariñoso saludo, afectuoso saludo para todos mis coterráneos atacameños, esta gente que ama, quiere la región. Estimados amigos, con mucho gusto de poder también estar en esta jornada, día miércoles 18 de enero de este año 2018. Fíjese que yo quiero contarle que mi comentario del lunes, el lunes recién pasado, alusivo a canciones de verano, ¿recuerdan ustedes? Esas canciones de verano que nunca pasan de moda, fue del total agrado de muchos amigos, de muchas amigas que siguen mis comentarios, mis coterráneos atacameños, que lo pueden ver a través de Atacama Televisión para todo el mundo, a través de internet y por el canal 39.1 para Copiapó y Tierra Amarilla, y los que nos pueden escuchar a través de esta gran red de emisoras, de 24 emisoras repartidas por todas las localidades de mi querida región de Atacama, cadena 33. Según me lo hicieron saber todos ellos, personalmente, algunos me llamaban por teléfono y también revisando las redes sociales se expresaron, estuvieron de acuerdo todos conmigo en que con esas canciones y otras más que no recordé en ese día, vivimos momentos muy gratos de veranos pasados, cuando éramos niños, cuando éramos jóvenes, y por eso yo creo que la nostalgia los invadió a todos con esos recuerdos, lindos, preciosos, bellos recuerdos. Pero también aprovecharon de darme alguna sugerencia, porque también ellos señalan, expresan, ¿no es cierto?, lo que les gustaría escuchar, lo que les gustaría aprender, lo que les gustaría también muchas veces de alguna manera de poder entretenerse con los comentarios que yo hago diariamente. Y según me dijeron, hay canciones para otros momentos que por supuesto que comparto plenamente, y que no solamente se hacen en los inolvidables veranos, y que son en las oportunidades que muchas veces se hacen en verano, pero también de repente por ahí se hacen fogatas, donde yo también compartí con amigos, ahí en los pololeos, entre parientes que llegaban de vacaciones también, y se hacían esas fogatas, obviamente siempre acompañadas de refrescantes chelitas, intercalando las tallas picaronas, contando cuentos, mentiras muchas veces eran, pero nos entreteníamos. Habían besitos también de enamorados cuando tocaba el turno de alguna canción romántica, las fogatas, esas fogatas de la playa, de esas fogatas del verano. Si uno se pusiera a hacer una lista de canciones de fogatas, o que así le llaman ahora, incluso hasta los cabros más jóvenes, hagamos una fogata, cantemos canciones de fogata, y hay una lista donde hay muchas canciones, y entre estas muchas canciones están aquellas que no pueden faltar, son infaltables dentro de una fogata, sean
de muchas veces hasta los cabros jóvenes, a los un poquito más viejos y a los más viejitos también, pero estas canciones nunca fallan, nunca faltan. Por ejemplo, esa, la del grupo Los Iracundos, que está dedicada a Puerto Montt. ¿Ah? ¿Quién no cantó alguna vez esta canción? A ver si me acompaña el... Sentado frente al mar. Pam, para, pam, pam. 1000 besos yo le di. Después le dije adiós, todo termina aquí. Y ella me dijo así. Qué linda canción. Abrázame y verás. Canciones de fogata, Puerto Montt. Este lindo tema fue compuesto por el vocalista Eduardo Franco y fue grabado en octubre del año 1968 en los estudios de la RCA Víctor en Argentina. Esta canción tiene un secreto que muy pocos conocen. Fíjese que originalmente este tema decía por tu amor. Y después le cambiaron estas palabras por Puerto Montt en agradecimiento a una ciudad que recibió a los iracundos muy bien cuando ellos estuvieron de gira por esa región, pero sobre todo porque quedaron enamorados de las bellezas naturales de Puerto Montt. Bueno, pasando a otra canción. Obviamente los momentos románticos a la luz del fogón no podían estar ausentes, sobre todo cuando el líder del grupo, generalmente el que tocaba la guitarra, se ponía a cantar esta canción. ¿O no? ¿Le suena? Sí, pues, infaltable la fogata. Infaltable. Tu silueta va caminando con el alma triste y dormida. Ya la aurora no es nada nuevo, pa' tus ojos grandes y pa' tu frente, ya el cielo y sus estrellas. Los momentos, así se llama esta canción, Los Momentos, y es de Eduardo Gatti. Como toda canción está también la historia que muchas veces la gente no conoce de la canción. Y esta canción, Los Momentos, fue compuesta en el año 1970 y era cantada por el grupo Los Blob. Así se llamaba el grupo que integraba Eduardo Gatti, quien dijo al comienzo este tema no lo pescó nadie, decía Gatti, ni siquiera las radios, debido a la polarización política que había en ese momento. Estamos hablando del año 1970. Para la derecha éramos hippies y marihuaneros, y para la izquierda éramos enajenados e imperialistas, confesó alguna vez Eduardo Gatti, autor de esta canción, Los Momentos. ¡Qué linda canción! Un tercer tema, donde no queda afuera en cualquier fogata, y es una canción compuesta por un atacameño, un vallenarino, Víctor Acosta se llama, y ha sido interpretada por muchos cantantes, famosos cantantes, y es esta canción que estamos escuchando. Esta interpretación, la que estamos escuchando, es de Luchito Barrio. Luchito Barrio. Eres un arco iris de múltiples colores, tu Valparaíso, puerto principal. Tus mujeres son blancas margaritas, todas ellas arrancadas de su mar. Al mirarte de playa ancha, lindo puerto, ahí se ven las naves al salir y al entrar. Infaltable la fogata, po. Ideas de un vallenarino, Víctor Acosta, y la interpretó con mucho éxito Luchito Barrio. Prácticamente esta canción convertida en el himno de Valparaíso.
Y la canción que más cantan los chilenos, fíjese, en el extranjero, después de nuestro himno nacional. Con esta canción en una fogata cantan todos, hasta los más desafinados, ¿eh? Como yo. Eres un arco iris de múltiples colores, tu Valparaíso, puerto principal, en fin. Y como arte de magia, casi pegadita a la anterior, a esta, de la joya del Pacífico, nos poníamos también a cantar ese inolvidable tema de Violeta Parra, este que estamos escuchando. Gracias a la vida, no falla que en me una ha dado fogata. tanto, Que lucero, que que cuando los abro, fíjese que me emocioné escucharlo el otro día en un concierto que dio Plácido Domingo en el Estadio Nacional, ¿eh? Que lo transmitió en directo un canal de televisión. Estuvo invitada Mon Laferte y al final ya del concierto como de 3 horas, 4 horas duró, esta fue la canción que cerró ese formidable, espectacular concierto de Plácido Domingo. Esta canción que ha recorrido el mundo, que se ha también, fíjese, grabado en muchos idiomas. Violeta Parra grabó este tema en noviembre del año 1966, 3 meses antes de que ella se quitara la vida. Fíjese qué verdad, misterio envuelve este tema, ¿ah? Esta canción tiene mucha contradicción, porque siendo un canto a la vida, su música es muy triste, ¿ah? Entonces uno dice, bueno, si es un canto a la vida, debería ser alegre y no debería ser triste. Creo que esa contradicción es el mensaje que quiso entregar Violeta también. Sí, gracias a la vida, pero la vida es algo complicado, no es un camino tan alegre, ¿ah? Grande Violeta, grande Violeta, ¿ah? Pero cambiemos el switch también, vamos a otro tema más alegre, ¿ah? Que cantábamos nosotros también en cualquier fogata de esos años y que se sigue cantando en fogata. Es este tema, ¿ah? Guantanamera. ¿Quién no se acuerda de Guantanamera? Me imagino que todos habrán cantado alguna vez. Imposible olvidar esta tremenda tonada popular cubana. La letra está basada en la primera estrofa de los versos sencillos del poeta cubano José Martí, ¿ah? ¿Quién no ha cantado alguna vez en su vida Guantanamera? Ahí lo estamos escuchando por Buena Vista Social Club. Compay Segundo. Compay Segundo. ¿Ah? Antes de morir yo quiero echar mis versos del alma. Falla en una fogata. Antes de morir yo Quiero echar las penas del alma. Guantanamera, Guajira, Guantanamera, Guantanamera, Guajira, Guantanamera. Compay Segundo, Buena Vista Social Club. Al rato, dentro de toda la fogata, en medio de la fogata, el guitarrista preguntaba, ¿ah? El que tocaba la guitarra, ¿alguien se sabe otra? ¿Eh? Bueno, muchos de los que estaban ahí en la fogata, claro, gritaban al tiro, sí, yo me sé una, ¿ah? Y de repente aparecía uno y se ponía a cantar esta canción. No sé si la tenemos ahí a mano, director. Danielito me acompaña mucho a mí en esto, porque me va poniendo estas canciones. Qué linda esta canción, preciosa canción, y no falla tampoco en una fogata.
tus viejas cartas, los enanitos verdes. Querías decirme, ya no puedo estar sin vos. ¿Y dónde quedó ahora esa hermosa ilusión de regalarte a vos lo mejor de mi amor? Y ahí quedaba la escoba entre los pololos que empezaban a besarse como condenados en torno al fogón. Qué romántico, qué romántico, qué romántico y bellos momentos. Las fogatas de verano. ¿Le confieso algo? ¿Ah? Yo quiero confesarles algo a los que me están escuchando este comentario de las fogatas de verano. Cuando yo empecé a preparar este comentario, fíjense que yo hice una lista como de 50 canciones de fogata. Entonces, para poder nombrarlas todas, tendría que estar yo casi prácticamente toda la mañana acá hablándole y escuchando estas lindas canciones de fogata. Por ejemplo, vamos a nombrar algunas, y yo creo que usted va a estar de acuerdo, va a compartir conmigo. Incluso de algunos irán a decir, mire, Chicardini se olvidó de esta y de esta otra. Bueno, pero de verdad que, por ejemplo, estas que voy a nombrar tampoco eran imperdibles. Te perdí, por ejemplo, del Pollo Fuente, y Rajuña las piedras de Sui Generis, y Nito Mestre, Nito Mestre fue el autor de este Rajuña las piedras, pero en ese tiempo formaba parte del grupo Nito Mestre de Sui Generis. Un beso y una flor de Nino Bravo, infaltable en una fogata. Un beso y una flor. Mi enfermedad de Fabiana Cantilo. Persiana Americana de Soda Stereo. ¿Quién no se sabe versos de Persiana Americana de Soda Stereo? Infaltable en una fogata. Solo le pido a Dios de León Gieco. León Gieco. Solo le pido a Dios. Ojalá de Silvio Rodríguez. Infaltable en una fogata. Tu cariño se me va de Buddy Richard. Tu cariño se me va. Aunque ahí todos le seamos entre la broma cantando tu cariño me le va. Tu cariño me le va. ¿O no? se me va. ¿Se da cuenta? Mire. Buddy Richard, tu cariño se me va. Pero bromeamos con que la canción era tu cariño me le va. Qué linda, qué preciosas canciones. Buddy Richard, gran amigo, Buddy Richard. ¿Cuántas veces lo trajimos a Copiapó dentro de lo que fueron los espectáculos que les ofrecíamos a la gente de mi querido Copiapó mientras yo fui alcalde? La nueva ola, Buddy Richard, esta linda canción de fogata. ¿Se da cuenta, mi estimado coterráneo? Por eso a mí me gusta tanto el verano, porque el verano es alegría, el verano es color, el verano es amor, es sinónimo de reencuentros, es sinónimo de descanso para algunos, puede ser, sí, descanso para algunos. Es sinónimo y es pensar el verano en playa, en sol, en mar, en fogatas. Qué lindo. Qué lindo el verano, la fogata, las canciones de verano, las canciones de fogata, ¿no? Y para cerrar esta sección, para cerrarla, la de este día, canciones de fogata, recordando un poco de los veranos, de los que ya tenemos esta edad y de los que son más jóvenes y de los que son más viejitos. De verdad que estas canciones traspasan las edades y están presentes siempre en las canciones de verano y en las canciones de fogata y las fogatas de verano. Para cerrar, obviamente que no puede faltar otra canción que todos yo creo que más de alguna vez también la hemos cantado. Dice así, su título, La Media Vuelta. Porque yo quiero que te vayas a la hora
que yo quiero, te detengo. Yo sé que mi cariño te hace falta, porque quieras o no, yo soy tu dueño. Quiero que te vayas por el mundo. En una excelente interpretación, esta que estamos escuchando, de Luis Miguel, po. Luis Miguel. Este es un tango, ¿eh? Pero transformada en bolero por el grande Luis Miguel. Encuentras un amor que te comprenda. En distintos ritmos uno la puede cantar en la fogata, ¿eh? Espero, de verdad, mi estimado coterráneo, que usted que vivió la emoción de una fogata en verano haya compartido, como dije recién, esta selección que yo quise hacer humildemente de estas canciones, pero que seguramente que hay muchas más que tal vez no pude yo incorporar en este día. Pero vendrá otro y ahí también vamos a poner también otras canciones. Ha compartido con usted, porque está también la nostalgia, la emoción, la belleza, el recuerdo, ¿ah? Las canciones de fogata en el verano. Qué lindo, precioso, bello recuerdo. Estimados amigos, vamos a pasar a la segunda parte ya de este comentario, que tiene que ver un poco más con la política, un poco más con la contingencia, un poco más con la actualidad. ¿Ah? Y hay un dicho muy popular que dice: nadie sabe para quién trabaja. ¿Lo ha escuchado usted alguna vez? Nadie sabe para quién trabaja. El cual da a entender que alguien hace la pega y otro se lleva los honores. ¿Ah? Y yo, ¿por qué cito estas palabras en esta jornada de hoy? Porque a un año de haber asumido el actual alcalde de Copiapó, como lo dije en un comentario anterior, sencillamente no ha hecho nada. Yo veo que no se ha hecho nada por Copiapó, pero ha tenido la suerte, por no decir otra cosa, de aparecer cortando numerosas cintas de obras, inauguraciones que no le pertenecen, porque las inicié yo y él tuvo el honor de inaugurarla. La suerte, o sea, encontró, como se dice también, la mesa servida, y como los chilenos nos quedamos con la primera impresión, seguramente han de pensar que este caballero ha hecho hartas cosas en su primer año de gestión, que de gestión no tiene nada, absolutamente nada, excepto llorar y llorar de que no hay plata y que el Chicardini se llevó todo. Si usted no me cree, vamos viendo. ¿Ah? Nadie sabe para quién trabaja. Vamos viendo, pues. ¿Por qué yo digo eso? Empecemos por el Parque Caucari, ¿ah? Cuya segunda fase fue inaugurada la semana pasada y que ha recibido puros elogios de los copiapinos. El copiapino común no sabe que ese proyecto lo planifiqué yo junto a mi entonces seremi de planificación, y anteriormente él también como seremi del Ministerio de Vivienda y Urbanismo, Pablo Carrasco. ¿Ah? Un saludo para Pablo, si es que me está escuchando, y un reconocimiento, porque es mucho parte de él y parte también del apoyo que siempre le entregué a todo lo que eran sus ideas. Muchas fueron las voces críticas, pero ya lo ve, ¿ah? Ahí está hoy dándole otro cariz a la entrada sur de la ciudad. ¿Y quién cortó la cinta? ¿Ah? El caballero, ¿ah? El que tenía la mesa servida, como se dice. Recuerdo las innumerables ocasiones que tuvimos que viajar a Santiago con Pablo Carrasco y su equipo para poder presentarlo ante los ministerios, para que en definitiva entregaran los recursos. ¿Ya? Estamos hablando de hace 5, 6, 7 años atrás, para que entregaran los recursos, ¿ah? Y se pudieran construir las etapas del Caucari. ¿Ah? Las etapas del Caucari, que ahora ya son obras desde lo que es el Puente La Paz hasta el sector de Enríquez, y ahí sigue, porque es hasta el Callejón Ricardo Vallejo, del proyecto que nosotros hicimos con Pablo Carrasco. Sigamos dando
un vistazo también ahora con otra gran obra en Paipote, ¿ah? Y para cuyo sector yo dejé prácticamente muy avanzada la construcción del futuro liceo, el liceo de Paipote, de este sector que estoy seguro algún día este sector va a llegar a ser comuna, Paipote comuna, porque cada día crece más. Obviamente que al momento de inaugurarlo, en marzo, tengo entendido ya que se están haciendo todos los preparativos en marzo, los aplausos se los va a llevar este caballero don Marco, y nadie se acordará del pobre Chicardini que se quemó las pestañas planificando, haciendo el proyecto, planificando la construcción, luchando con el centralismo y con todos los que se oponían para poder conseguir las plata, el financiamiento para poderlo construir. ¿O no? Ya llevamos dos, el Caucare, el Liceo Paipote. Los deportistas de Copiapó, también, otra. Llegado el momento, también seguramente que ellos van a aplaudir y agradecer a don Marco por el estadio atlético, cuando se corte la cinta tricolor a fines del presente año. Después que fue él quien demolió la antigua pista del Luis Valenzuela Hermosilla, ¿se recuerdan ustedes de ese antiguo estadio? Aprobó la construcción de este nuevo estadio sin pista atlética, pero así es la vida. Y hay que asumirla así. Yo conseguí la plata, yo compré el terreno, yo hice los planos. Bueno, lo importante es que nuestros atletas tengan donde entrenar dignamente, porque se lo merece. Un estadio atlético a nivel internacional para marcar, ¿no es cierto?, para hacer marcas y que se reconozcan dentro de la Federación Internacional de Atletismo. Esa fue mi idea desde un comienzo. Estadio atlético con las condiciones y características de que las marcas que se consigan puedan ser reconocidas por la Federación Internacional de Atletismo. Y así fue como los planos y el diseño fueron aprobados por la Federación Internacional del Atletismo. Eso fue lo que yo dejé hasta cuando me fui del municipio. Si eso no ocurre hoy, es porque hay alguien que va a tener la culpa. Otra, ya llevamos 3. ¿Qué me dice del centro de Copiapó? Que en verdad que si bien es cierto causa algunos inconvenientes, pero no hay nadie que no reconozca que han mejorado las veredas. Si antes no se podía ni caminar, porque estaban todas las baldosas quebradas, llenas de hoyo, en otras partes no había ni siquiera veredas. Sin embargo, hoy lucen nuevas, lucen seguras, y seguramente que muchos dirán gracias a este caballero. Va a pensar la gente, pero como dice el dicho, al César lo que es del César. Y las veredas de Copiapó también fue algo que me costó sangre, sudor y lágrimas poderme conseguir todas esas platas para poder remodelar todas las veredas del centro de Copiapó. Y si Copiapó se ha recuperado notablemente después del aluvión del año 2015, es por el trabajo que dejó hecho este modesto servidor, y un sector que prácticamente fue borrado del mapa fue el Parque Schneider. ¿Recuerdan ustedes? Allí quedó todo bajo barro, las áreas verdes, el parque de skate, los asientos, las veredas. En cambio, hoy luce flamante, luce hermoso, y por la noche da gusto visitarlo. Pero ¿se acordará alguien que eso lo dejó listo Chicardini? Como somos de memoria corta, seguramente que muchos reconocerán en esta otra nueva autoridad a este caballero que prácticamente se lleve los honores. Ni hablar del Luis Valenzuela Hermosilla, porque fue otro hueso duro de roer al momento de conseguir las platas y los recursos allá en Santiago. Oiga, si lo que le ocurrió a nuestro estadio le hubiera pasado al Estadio Nacional, téngalo por seguro, se lo doy firmado, que en un par de meses habría quedado de nuevo impeque. Lo hubieran hecho prácticamente de nuevo, pero como era el estadio de Copiapó nomás, allá en Santiago decían que se esperen, y casi se demoraron 3 años
para que se pudiera entregar de nuevo. Pero toda esa gestión, ¿quién la hizo, po? Hay que preguntar quién la hizo para poder conseguirse todo eso y además para poderlo nuevamente entregar flamante a la comunidad. ¿Quién les habla? Humildemente se tuvo que quemar las pestañas. ¿Se da cuenta de cuántas obras que yo les he nombrado, cuántas han sido de esas? Para preguntar nomás, ¿cuáles han sido de toda esa gestión del actual alcalde? Y yo tengo que decirle y responderle que ninguna, pues. Pero como yo dije al principio, nadie sabe para quién trabaja y él está cortando la cinta, él se está llevando los aplausos, pero como en la política la cosa, como siempre he dicho, es sin llorar, entonces hay que asumir nomás las injusticias, aunque estoy seguro que usted vecino, usted coterráneo, Atacama, sabe perfectamente quién es el que trabajó verdaderamente por el progreso y el desarrollo de Copiapó, y quién también seguramente usted reconocerá el que solo se ha dedicado a lamentarse, a destruir, más que a construir, a destruir porque quiere desarmar todo lo que dejó Chicardini, y además a dedicarse a hacer política barata, politiqueando, en vez de trabajar en el municipio copiapino para la gente de Copiapó, para la gente que realmente hoy día necesita tanto y tanto porque las cosas no están bien. No sé si usted estará de acuerdo o no, pero yo tenía el deber y tenía el derecho de decir y de poder hacer este comentario con ese refrán con el que comencé: nadie sabe para quién trabaja. Y así es la vida y así es la política. Bueno, pero la política es sin llorar. Estimados amigos, estimadas amigas coterráneos de Atacama, les habló Maglio Chicardini Neira, un copiapino, pero un atacameño de todo corazón, que espero estar nuevamente el día de mañana con ustedes, si Dios y la Virgencita de la Candelaria, que es la patrona que me ilumina y a la cual me encomiendo todos los días para que a todos ustedes también les vaya bien. Ella es la patrona de los atacameños, ya se acercan los días en que ella está de fiesta, a prepararse porque es muy linda la fiesta de la Candelaria y trae regocijo, trae reflexión, trae paz, trae tranquilidad también para la gente de Atacama y mucha gente ya que viene de distintos puntos del país y del extranjero también a poderse acercar a lo que es la patrona, que nos entrega todo el cariño y todo el acompañamiento que necesitamos para estar en la fe, para estar en la esperanza. Nos vemos mañana. Y nada más desearle en este día una muy provechosa jornada. Hoy, en este día que espero que la pasen bien, estimados amigos. Nos vemos mañana. Chao, chao. Atacama Televisión, el canal de las regiones de Chile. Transmite vía satélite para todo el norte grande de Chile. Somos Atacama. Atacama TV, tu canal regional.